Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Repi Hanafiah, NIT 2042016, jurusan Teknika, Kompi E, Peleton E3, Taruni Muda semester 2. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin memperkenalkan diri, nama Sri Ayu Lestari, NIT 2042020, jurusan Teknika, Kompi E, Peleton E3, Taruni Muda semester 2. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Perkenalkan, nama saya Araya Nur Indah, NIT 2420004, Kompi E, Peleton E3, Taruni Muda semester 2. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan shalom. Mohon izin memperkenalkan diri, nama saya Sri Arnita, NIT 2412020, dari jurusan Nautika, Kompi E, Peleton E3, Taruni Muda semester 2. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri, nama saya Sukma, NIT 2041021, jurusan Nautika, Kompi E, Peleton E3, Taruni Muda semester 2. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri, Taruni Muda atas nama Nur Safaini, NIT 2041015, jurusan Nautika, Kompi E, Peleton E3, Taruni Muda semester 2. Terima kasih. Shalom, salam sejahtera untuk kita semua. Mohon izin memperkenalkan diri, nama saya Delaya Ayu Kardiono, NIT 2043009, jurusan KLK, Kompi E, Peleton E3, Taruni Muda semester 2. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Nama Salsa Wulandari Idris, NIT 2043024, jurusan KALK, Kompi E, Peleton E3, Taruni Muda semester 2. Terima kasih. Shalom, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Nama Selviana Shiola, NIT 2043021, jurusan KALK, Kompi E, Peleton E3, Taruni Muda semester 2. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Perkenalkan, nama saya Aufil Kaila Abbas, NIT 2043005, jurusan KLK, Kompi E, Peleton E3, Taruni Muda semester 2. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Widya Fiwiriatri Pak Arang, NIT 2043023, jurusan KLK, Kompi E, Peleton E3, Taruna Muda semester 2. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Nama saya Cahyuni Ismayana, NIT 2043007, jurusan KLK, Kompi E, Peleton E3, Taruna Muda semester 2. Terima kasih. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Nama Nimade Divyasanita, jurusan KALK, NIT 2043018, Kompi E, Peleton E3, Taruni Muda semester 2. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Nama Tendri Ompo, NIT 2043022, jurusan KALK, Kompi E, Peleton E3, Taruni Muda semester 2. Terima kasih. Shalom, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Nama Angelin Anugrah Silia, NIT 2043004, jurusan KLK, Kompi E, Peleton E3, Taruni Muda semester 2. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Nama saya Nur Arsyiduri dengan NIT 2043019, jurusan KLK, Kompi E,
Peleton E3, Taruni Muda semester 2. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Nama saya Miftahul Jannah, jurusan KLK, NIT 2043012, Kompi E, Peleton E3, Taruni Muda semester 2. Terima kasih. Perkenalkan, nama saya Debbie Aprilia Serandan, NIT 2043008, jurusan KLK, Kompi E, Peleton E3, Taruni Muda semester 2. Terima kasih.